Coronani jora eba COVID ni jora thangui gri nukhungni borok rokno thangui chubakha tipra mothani adong rok purbo behlabari erisi village mandi kamio khajani takhokte bukuksong naitongdi mukumu TV bubagra chuno mairom rok saijo khaika khairok jagoi tini chungmo kosa kusumman kha musaya musakha tongna nungkha chungmo bono sinika bo ayuk logoi siri siti situng satang bora raji hamoi tongto chungmo bobain gedaloi teba musamung bagoi chungmo musawai ma tongthon খরমকা আজকে আমরা মান্দুইপাড়াতে আয়া টিপরা মুঠা আমরা চাল বিতরণ করে গেছে ধন্যবাদ এটা আশীর্বাদ করলু আমি এটা আমার গরিব সাহায্য করি গলা ত্রিপুরা মুঠা আনারস মুঠা আমাকে দেখি গলা চাওলা কি ধন্যবাদ কোন পাড়ায় কোন পাড়ায় মান্দুইপাড়া Chini media person no chungtini o pandemic ni jarawa chungtini asram barani andaro tipra mothani engai chung kaisa chini bubagrani mungbai bini tidin mungbai chungtini mahai jagawa chini puru behlabari receive list ni andaro mandi parabo chungpai chini parani chini mapha takho bukho te param chini joto takho bukhurona chungchubana hini tini phelai jawo ojaga chungbo bihai asungmai apar kisi chini amchoni je bororno o je mandiparani bororno mahai chugiani jarwa phatijana pan chungkatiri na hinai chungtini wanchulai chini jagani chini behlabari tei puru behlabari ni adong rokbai tung o jaga palkhai tini chini jani je chuktui chubana hinai chungtini bong jo phaisakbai makha o jaga chini ma phatako buk te ani saksalai kubang boror tini borok chugiani jara chubamung chini maharaj ni je chubamung na khanawai borok tini agoge phika chungtini agoge balakina hambai mai kan chung buskani salo chini param chini tako bukok mai ganang tei phatikram chanai boror no phari chung buskani salo te phatije phatini kadiri da mano chini chukya boror no param chini samungni sepmai boror no tabu rangri ni halok ni jarawo abeki seple namagai chini gobang kok jara rangni halok kija kaham boror no kobogo mai kan buskani salo kija chubanan bangai hambai sinimung animung Bisudya Burma Asrambari tipra mothani khotcha adong goi te jaga phaima jaga tin Asrambari adong rok chungtini jaga chuma busuk rok borok phekena jaga tini chungtini jaga chungmankha 82 family gabai kani chungborno 2-3 kg khai chungborno phari chapang kati tu hinai chini hamjak mano chungborno tini yafarnai phayo chungborno kubang salni bangai bidi me phono phari chap phatani phano kati tu hinai chungborno chubana phayo